Me teeme sellist vinyasa meetodit. Vinyasa tähendab hingamine ja liikumine sünkroonis. Need on täpselt ühepikad. Harjutame nüüd ette ja taha hüpet. Hästi lihtne variant, et sa ei liigugi edasi-tagasi, vaid sa püsid siin, jalad võib-olla risti, käed maas ja sisse hingamine sirutad ja välja hingamine püsid. Sisse hingamine sirutad, välja hingamine püsid, sisse hingamine sirutad ja välja hingamine püsid. Nii et sa annad ainult seda aktiivsust selle käte toetuse ja sirutusega. Nüüd, kes hakkavad tegema rohkem, siis sisse hingamine. Toeta käed maha, tõsta, välja hingamine, käed ette ja hüppad siit alla. Avad rindkere ja lähed edasi alla vaatavasse koera. Vaatame korraks uuesti. Paned jalad risti. Ükskõik kumb jalg peale, kuidas sulle sobib. Ja see rist on ka, kas sa teed selle all või keskel või siin täitsa üleval. See on individuaalne. Sa toetad käed ette poole. Hoiad jalad maast lahti. Hingad sisse ja tuled hooga siia jalgade peale. Välja hingamine. Käed ette. Vaata, raskus on jalgade peal vahepeal. Välja hingamine. Tõukan ja maandun alla. Pane jalad risti. Ükskõik, kus sa selle risti siis jätad, kas siin all, keskel või sa saad päris siia üles selle risti teha. Toeta käed maha, aga natukene ette poole puusadest. Et sa teed nagu kiigu siin, sisse hingates tuled jalgade peale, kätega natuke toetad. Välja hingates, pane käed ette ja astu alla. Pane põlved maha, lähed kätekõverdusse.